Yén jeroné sira jero sareng teteh lu. Adi jero teteh lu niki celak, celak. Nak kuliah. Tiang mriki nak utusan kal jagi ngrereh daging ulam suci. Utusan. Enggak lu yang minta utus. Enggak lu kan. Oh, ngalih apa? Ngalih. Ulam suci. Awiréh rika ring puri kal ngenang ngondiak nyo. Ayo, udah main ngalih ulam suci. Adi ngadiang orta riki ring jagat alas. Tapi ada lagi. Wonogiri. Wonogiri wénten kocap daging ulam suci nika mawinan tiang mriki kutus ring Ida Anak Agung ring Puriang. Itu. Waduh. Utusan. Ring Puri Raharjang. Ji. Rumah sakit, Pak. Puri. Oh, rumah sakit. Puri Raharjang, rumah sakit. Puri Raharjang. Rumah sakit apa ngalih ulam suci? Oh, sakit hubungan guru. Utusan uli di Puri. Puri. Tak pilih guru sing itu. Langsung pelih ya, nah. Guru. Anu apa? Ngaku-ngaku lantas sekolah. Oh, ngantian kadang di palunganan ku ngalau. Oh, sorry, oh, tidak kena. Ru, mriki, Ru. Niku guru wénten sané rauh. Nak kéngkén néné jelema ring ngalih bunga. Mriki, mriki, Ru. Yak néné celapat, celapat. Titiang celapat, celapat. Iya. Mriki. Guru, guru, come here, please. Eh, apa? Lah, guru nyaman jadi. Ah. Come here, please. Naik gitu artinya. Apa artinya? Come here. Bahasa apa tuh? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris? Ah. Sombong. Padahal bisa bahasa Inggris ya sombong. Cang bahasa Cina bisa. Oh, bisa. Sombong. Engkén bahasa Cina. Ya, bahasa Cina. Wéh. Yén majalan, majalan. Adén lu. Yén majalan bahasa Cina ada apa? Oh, kéngkén. OTW. OTW. Yén jalan tikungan. Ah? Lékak-lékok nikung. Yén pas ke sisi, maclempung. Pas doang, Pak, nak apa jadi ini? Oh, Pak. Apa? Apa? Wéh, di hujan apa bapok gitu? Iya, apa? Panak bapok. Ya, yo, ya, yo. Ya, ya, yo, ya, yo. Ini, yo. Ya, ya, yo. Bapa kalau riko, ya, riko. Ada milu kedek. Bro, bro. Hei. Ya, bro, bro. Bapa mau takon. Nggih, napi? Nyi mesegah dunia. Sampun. Adi ada conyo gamang ngemedin ini celapat-celapat. Nak udah bener. Jauh, jauh. Ada conyo. Wéh. Ngawang-ngawang. Saya mau coli ya. Selang ya, Bos, niki. Apa selang, apa siling? Baik, baik, jauh, jauh, baik, baik, baik. Geleng, geleng. Baik, baik, baik. Geleng, geleng. Ayo, ayo, ayo. Geleng. Minus, minus. Wéh. Yang apa? Wéh, wéh, wéh. Iya, iya, teki sira ya. Nah, nih, nih, tenang, ampun, Ru, nah. Ru, Ru, Ru. Ruru, Ruru. Sidang bayun Ru. Katos, katos. Eh. Aduh, aduh, kena. Aduh. Aduh. Aduh, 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 aduh. Ke sana. Kenapi, kenapi, Jang? Turun gedé, Bapak, anjuk. Iya. Iya, nika polih tetekan misi tengok meri. Macam-macam, macam-macam. Ya. Bohong kalau. Dong enak-enak, dong. Godane tengok nangkong. Iya, mau calon lubak, bagian pedau. Jak tetekan, Bapak, ngaji gawe Cinawang. Hah? Né pidan. Oh, pidan, kemudian jani satuan. Oh, pidan. Dingeh kan udah malu ya. Hah? Dingeh, dingeh, dingeh. Ayo, ane ngon kecil, ane negak. Maaf, oh, maaf. Iya. Bapak cang mau mati. Mati, Pan, mati. Bapak cang mau mati. Nah! Cang sing takon ke bapak sing mau mati. Apa ya bapak dia, eh? Cang sing nawang. Yo, jangan, jangan, jangan. Cang ulih nah. Mulih. Eh, ngambul nak lingsir iki nah. Ngambul gurun cang. Lu, lu, lu. Milu pada lu. Ati banget. Cang hidup-hidup mati. Eh, mari, ini cang menit. Beda nawang. Eh, kamu konen mau bayar tuh. Eh, nu nyicil di nawang. Eh, apa? Ben mani ada ngigel. Cang milu nah. Eh. Pang lunas aman cang. Au, au. Jumah cang ada gaé ben mani ada ngigel. Oh, mani sing cang ngigel di. Oh, nah. Kucit cang kedus bungsen. Ngigel nah. Eh, kéné, kéné, sekat, sekat. Sing ada job mani. Ada ngelengkeh. Hah? Ada. Mau milu main, ah, main tuan, mau milu main, ah. Milu, apa sing? Ane apa sing ayah, ada sing. Main, ah, tuan, tuan. Lu milu mana lu? Ah. Memang apa dan jadul nih. Cang pelih kan, ngurin bapa pelih, ngurin guru pelih. Ci ngujang guru-guru. Guru sana. Nah, kéré lah saya cek gawe, dianggap. Gurun. Yeay. Eh, eh, eh. Ya aluh, aluh gitu. Tamunya kurang ajar. Ci dadi guru jadi iya. Ci. Adi baca, baca belajar bahasa Sorsiné. Hei. Biyen pelih busan di, itu pelih masih. Yul, Yul. Padahal bahasa Inggris masih sambung. Sing. Cindut bahasa Inggris masih sambung. Sing. Mau lawan lu. Sing. Gurunya bingung lu. Sing. Eh, Yul. Oke. Mumpung konen suud nak nguyang. Sing ada. Engkén tas. Ha. Bangkong, bangkong, bang jepuk, cang astiang ci dini. Jani cang bangkong. Ha. Minggat né ngemang cang pipis. Hah? Nah, ngemang. Bangkong udah lagi pipis. Pang ada belanjong di kerituan. Iya. Mana cang pipis, sok konen mati nah. Hah? Eh, pinjam transfer cang, biar ATM nah. Nah, vaksin, ada ATM. Vaksin paling barang-barang nak mati pokoknya. Hei. Kan ada itu. Bapu aja ci mati. Pojok ajun kan mau ngikal meneh kan. Eh, nasi kotak, nasi kotak. Hei. Nak kal nguyang jani bedik ci cah cau. Eh, ci bedik cah cau. Eh, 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 pencaci-caci. Eh. Aduh. Eh, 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 jadi ngapa ci cah? Terus cah ini pakan kami. Ido kami ngisi pesraman ini. Benar. Ini orang alih apa main sesuatu sih, matur, jadi matur, matur, benar, matur. Daging nawak kan di tiang guru cepako. Eh, tadi guru cep. Pesan ya. Eh, jelek cep ada aja mah. Guru cepako ada bapak, bapak cange. Orang tua, artinya ramo. Oh, ramo. Ci usah kali apa tuh? Iya, di siang bumi ya, eh, Wonogiri ya. Bapak cang bo tibaan mati. Nah, cang sing mau takon ke bapak ci pidan bangkau. Matanem yo mentik sing nempo. Tetujon tiang mriki ngrereh daging ulam suci, sawiréh irika ring puri daging ngenangun yadnya. Kénten tetujon tiang mriki sareng tiga, Ida Anaké Agung ngutus titiang, pang mriki ja titiang ka puri ngrereh daging ulam suci, punapi jantuh pang polih ulam suci punika. Kénten, kénten, kénten. Lan mumet dia sebenarnya. Kénten kocap. Dia ngemik-ngemik. Patut. Bungut cara cekak kut, kita mau ngemik-ngemik bolon cie. Eh, akot nak mau bolo, kes busan, kalau mau bolo, sing. Eh, tegak. Tegak. Tegak, tegak, tegak. Tegak, tegak, tegak. Hei! Ada ini minum. Jak mampu atur-atur sini nih, lah. Eh, apa terus pelih kan, pok ngajang gitu. Ya, ya, lah, main tegak kan tepuk. Weh! Wow. Ningkang, Pos. Ningkang? Ningkang, barak. Eh, cen ningkang. Ningkang. Iya. Gitu, tuh, barak, pakaian dalam nih. Sing not apa? Eh, guru kuat. Weh! Dulu, nenek, anak. Artinya pas tepuk, sak, udah sing doleh, dino, mana? Nawak, nawak, titiang nak lingsir, ring titiang nak lingsir, wau benjol nika watas bakti, manah titiang. Wénten manah titiang rabung bawan lingsir. Tetujon titiang mriki. Pir ngomong, Pir. Yé. Eh, serius, serius. Tetujon titiang mriki. Hah? Ngrereh daging. Karakter cang orangnya belok ngujang cang luak ngomong. Ngrereh daging ulam suci titiang mriki kudus ring Ida Anaké Agung ring purian. Oh. Ini yo. Puri Raharjan. Weh. Rumah sakit tuh ya. Puri. Wéntenang yadnya pemukuran. Patut. Pemukuran. Iya, kirang daging ulam suci. Bapan ci mati memukur. Niki, niki. Tan matanem tiang mangkin tan mentik-mentik. Yé. Ada ci nanem entik-entik buah, ada ci mentik. Wah, pan ngomong janak. Tapi niki boleh tiang daging ulam suci napi ten, yén ten tiang masuk Pekan Badung ini kayaknya. Alus sih. Apa ulam suci itu? Komisi gedé kita kuwi petang nih. Sabar. Iya. Ho, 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 ho. Oh, sak sego misi. Ho, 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 ho. Eh, sida di dukune, sana dia. Kali lah, Mi. Helm. Ayo, tukang. Nah, cara jangkrik di nang dukuh, eh. Cek ngawak-ngawak gitu. Gelising satu enggal. Sampun seduk pasang tiang. Sampun peteng niki. Minyak tiang sekolah. Ada. Apa? Sekolah apa? Masuk. Bungut ni ngawak-ngawak sekolah. Nah, kéné, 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 kéné. Pesekan kena aja nih. Ampun, sekan udah tulis, ampun. Udah serius mangkin, udah serius. Nah, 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 kéné, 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 nyet, pancurin. Ajak makejang. Yan muat tetujon I Déwa né mai teka ka pasraman Wanagiri sing jaga ngrereh ulam suci. Nggih, Déwa. Nah. Nah, kéné. Sujatiné sing ngorang kéto I Déwa nak suba tawang bapa jatiné. Apa? Di puri lakar ada nglaksanayang upakara ngasti mamukur sing kéto yo. Nggih. Nah. Jani bapa ngwedarang apa suksma nak ngasti. Napi suksma nika? Nah. Ngasti angku, oh, apa dana rangkaian upacara pitra yadnya. Pitra yadnya to sing ada lén, wah. Nunggilan badan kasar, ngilangan badan kasar, panca maha butane, pertiwi pang mawali ka pertiwi. Bayu pang mawali ka angin, angkasa pang mawali ka angkasa. Yéh pang mawali ka yéh, kéto suksma anak ngabin. Manut bacaan di Bima Swarga Mungguh. Napi nika? Riwus kineseng. Wenang kinupakara, kukus kang dadi méga, areng kang dadi wesi. Oh, melene jak jumah cang tuh. Iki jumah sing ngene. Kukus sama nasi. Wéh, kukus tuh andus, andus tuh artinya melejat. Misalnya kéné nah benan ci bangkau tuh nyala ci, andus ci tuh. Mawali ka angkasa, panca maha buta mawali ka angkasa. Bapak tiang kok sing kéto manus meni. Bedan kayang ci mati. Eh, Bapak ci pang kok ci ben bidang karo jana mati. Yo, ora takone. Benan tiang mati. Benan. Naik ka pasraman, bain rena pucuk bangkau nas banyak. Mangkin pun apa lagi? Boleh anak pican lebih tutut. No, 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 no. Pang sing liu nang tutut sekitar. Eh, patut. Eh. Pak Dut. Nah. Ada nak kepicon iki. Mapan amerih kang ginawe yadnya. Sing dadi raga nglarang anak mayadnya. Satmakaning ada ulam suci di pasraman, satmakaning raga bapa bareng mayadnya. Tapi ja prasida agung yén kalau wénten anak mayadnya, tapi sasidan iraga né kang prasida nyarengin. Nah, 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 nah. Kang apa iraga sareng namung yadnya. Ah, jadi, macam ni ngajak dulu. Ya. Ini kira-kira. Mapan suba kasiagang bapa ulam suci di pasraman. Ini jadi, pang sing makelo anak di puri ngantos. Nah. Ulam suci lah. Jani pada kere-kere kan. Kamu aku musuh malu ngono ayah. Berarti kira langkung ayah-ayahane. Aksamayang tamat kalintang. Lintang wimuda dwi, lintang juga lampung sayuwang ya. Inggih, Ratu titiang sareng sami, semeton sareng sami, panglingsir sareng sami. Inggih, sampun prasida menika prasida katur Ratu titiang, sami titiang. Ritatkala titiang aturang ayah, sinah makuéh wénten sané nénten manut ring sajeroning arsa Gusti titiang, Ratu titiang sareng sami, nénten lali titiang nunas ngrena sinampura. Wantah pangaras titi anggén titiang ngwales, dumadak, dumadak, yadnya duwé sané kal mamargi bénjang, lanus dirgahayu dirgayusa, sané Jujur sunia pang gumanti polih genah sané becik manut sakadi pala karma. Oké, sida dongal ring sangkan paran ring dumadi. Sangkan tinggal pang gumanti prasida mangguh kerahayuan, kerahayuan. Ah, betul. Kelungkung Semarapura. Kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura, pangundang karena titiang, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi. Kira-kira apa saja? Aduh.